sib luag thiab. No tej zaum plab xwb. Luag tab mas tus pem no kub pab no. Tus nqa twg? No na, no lub tias tshab. Ua, nws tua deb, nws tua deb nkaus, tus cuab tos. Yog tua tus ub na, nws tua deb nkaus los tus tod cuab tos mas nrhiav ntov nplooj. Raug heev na. Thaub ntawd na, thaub cov laug raug ces tsuam kub mus ces kwv hlo lawm ntag. Tus me nkaus teb sim sim teb nteem plaws na. Ntxhais kub ces nkag npla hauv. Tau mloog os. Tom tsev xwb na, kub nyuj no, kub nyuj loj na. Rau ces rau ces los tsev xwb li na. Tsis ntshai rawv na. Rau kiag no ntag na. Txawj tib yam nkaus na. Lawv yug txawj zog ntag na. Kwv kiag, kwv kiag lawm, kuv twb rau koj tias koj niam tsis kwv. Ntswj muaj ceem os. Nrau no ces tsis laib, nrau no mas yog nws tsis tuav siab nrau qis no ces qas laim cov kwv ntxiv os. Qas laim nrau mas cov no qas laim nyiam nyiam, qas laim nyiam nrau. Ua nyuj yog nrau, kom qas laim nrau tsis tag mas tau yam ntaj siab nrau mas qas laim. Sai sai lawm, nws nrau kiag li no ntag na. Los rau sab ntswj os, thob ntswj kwv, ntswj kiag. Mob. Rau sab thiaj nrhov li vog no. Tej zaum kuv suav yog txhob rau kuv es Rau sab nrhav li vog, qhov ntse poob. Qhov ntse poob kiag. niaj nti tas li. Loj hos. Leej twg zog tag ces tus tais xwb na. Yog no los sib lej zog lawm xwb na. Nrau tsis tau kub lawm. Tus qha laim no yog ib tug nyuj txawj nrau kub tshaj plaws tab sis yog nrau cov nyuj tuav ces nws kuj los nrau laib li no xwb ib tsoom saib. Es kom nej sawv daws soj qab ntsia ntxiv seb puas muaj lub sij hawm uas tus nrad nrug es loos muas na. Yog tus twg nrug loos muas ces yuav nqa xwb xwb rau sawv daws pom na, yog tuav tuaj tuaj li no ces qhov yuav nqa yeej yog percent tsawg. Qha laim twb tsis rau ib teg ua cas tais na, tais lub zog xwb na. Qha laim ne ces thawj tais tus nyuj koob uas nyuj paj muag rau Suav teb xwb mas. Qha laim yog leej twg tug? Yog Ntsaim tus ne. Saib lawm ua siab ntev saib na ib tsoom saib na. Luag hais tias nyuj kub tiv nyuj tawv no ces yog li no na ib tsoom saib na. Yeej yog tsis hnov mob kiag. Koj raug kuv me ntsis, kuv raug koj me ntsis los yeej tsis nyoo tais kiag, yeej vim yog nyuj ej lawm na. Qha laim no mas qhov nws thaub qab no mas nws cia zog no mas thiaj thaub seb tus tod yuav luag nqa thiab de ntsho ib qho me me. Xyov yuav ua li cas li ntawd lauj. Li niaj li zog tag ces kawg tawm xwb lawm. Txawj mus twg los lawv tsis tawm ces cov twv twv nyiag ces tej zaum nyaj tsis tau xoob siab tog twg kiag mog. Yog, sij hawm no los mus ua sij hawm ua koj tes kuv, kuv tes koj lauj. Koj kwv kuv pob tsaig, kuv kwv koj pob tsaig, sim saib seb niag tus twg yuav ua ntej na. Tes no los tuaj qha laim nkaus tib si ho, muab qha laim tauj tib si. Paub tsis tau li ntag, yog tsis tawm ces txawm tsis raug los ua ib chim tag tswv yim ces yuav lub txog siav yuav tawm kev. Tab sis mas tus no ces no thev tas tas. Yog tsis raug ces kuv lam hais tias ib pliag yuav yeej na, tsis paub kiag. Koj teg kuv, kuv teg koj. Sib pauv muag, koj teg kuv, kuv teg koj. Lub tswv yim yeej yog sib luag zos, yog leej twg loos ces twg tais xwb. Ob tug nyuj no nrau ntev na, tsoom ka mab kas na, nej nco qab ntsoov hais tias nyuj nrau ntev ntev li no nyuj tas tas zog lawm na. Tso ua npav cas twb nyiaj thiaj tso. Lub no yog lub txawj tshaj plaws no. Kuj yeej mus ham tus no lub lem no ces keej tiag tiag li na. Lub no yog ib lub lem keej tiag tiag. Qha laim ntog, muaj tub ntog, muaj ntaiv sab tuaj hauv, mus tus no ces thawj zaug twb yog muab noj ib zaug na, zaum no ces yog tsis tau noj mas. Hnub no, hnub no yog hnub caij yees, hnub no yog hnub vas ntxhis, tab sis yuav lam muab yuam tso xwb os. Sawv li, pw lawm xwb na. Tsis raug, tab sis mas qaug zog dhau na. Ces tshav ntuj kub thiab ces qaug zog thiab. Qaug zog thiab ces nws kuj tsis raug twg na. Tshav ntuj dhau, sab dhau lawm. Tsis chob twg na. Ib tsoom phooj ywg, tsis chob twg tab sis mas tus nyuj raug ntev los lawm ces tus nyuj qaug zog lawm. Ces tus nyuj tsis nrau lawm, nyuj khiav ces nyuj qaug zog, ces tus nyuj ntog xwb na.